Bantu mwe mwikirize, twaba nitugamba aha gavumenti ya Museveni, ebi ekoreire abanya-Uganda ebibi mwikirize. Tokubaasa kushweka amaju okakuura obutuzi. See that young lady. Reeba comment egyo. Hati noogira ngu aga amarira g'abaana barakukunda? Barakunda gavumenti yaawe? Museveni eki otakakozire omu gavumenti yaawe emyaka 40 nikiiha? Nooburayo kakye okakwata na Ruhanga omu riisho. Nangwa ningira ngu noobaasa n'okumusikambira omu iguru okwo ahu ataaha waakumwihireyo omukwate omu riisho kandi hati iwe ahu okwatiire ota abantu be? Abantu obabonaboneise kwonka ku turikugamba reeba ekikazi ebiino, reeba ekikazi amabeere, nitwija kugamba amazima. Waagamba amazima na Ruhanga naaba ari aha sayidi yaawe. Amazima nigakufuura ow'eddembe. Tokubaasa kushweka amaju okakuura obutuzi, okasigara nootambura nookuura obutuzi ahabw'ago amazi agu oshwekire. Shuuruura amazi obe nookimanya oti obutuzi naabukuura omu mazi. Kihwe kihanguure. Abantu bariyo nibabonabona. Nyowe nyine anti wangye bakamubinga omu kibanja. Bakamubinga omu kibanja n'abaana be kiiba yaamurekiire. Sayidi zisingire okwe. Hati bari omu kampu nibabarwa nk'empungi. Abamwe twine obusaasi aha mitima yaitu kwonka omuntu naija kugira ngu itwe owaitu twine emirembe. Fayini owaanyu mwaba mwine emirembe gwaitsyaho eddembe ryo. N'eki ekindi eky'okungira ngu Ahabw'enki noogamba Orunyankore? Ndi Omunyankore hati shi nooyenda ngambe orurimi oru ntazaariirwemu? Ezi endimi ezindi nituzeega bwega. Hati ku ndiija nkagamba Orunyarwanda, noija kungira ngu mukazi we ahabw'enki oravuga Kinyarwanda? Ezi endimi nituzeega bwega. Kwonka omuntu orurimi rwawe oru waazaariirwemu n'obu waakumara emyaka 1000 ori omu nsi endiijo, Nooba oine kugamba orurimi rw'owaanyu. So hati eby'okwija mukangira ngu ahabw'enki noogamba Orunyankore, hati nimwenda ngambe rurimi ki? Ndi Omunyankore tindi Munyarwanda, tindi Muharabu, tindi Mukiga, Orukiga narwo nimbaasa kurugamba ahakuba Orukiga n'Orunyankore nibishushana. Tindi Mutooro. So mbwenu waashanga Omutooro naagamba orurimi rw'owaabo, naaba naagambira ab'owaabo ngu bahurire. Waashanga Omukiga naagamba orurimi rw'owaabo, naaba naagambira Abakiga ngu bahurire. Hati naanye naaba ningamba Orunyankore, nimba ningambira Abanyankore ngu bahurire. Kwonka imwe ahabw'okugira ngu nimwenda tushweke amaju tukuure obutuzi, ekyo tikikuza kukora. Tikikuza kukora kandi egi 2025 turi abazibu. Abantu baine kumanya ekirikugyenda omu maisho. Abantu ba Sembabule obubaka naabureeba. Enshonga ezo ninza kuzikoraho, ninza kuzikoraho. Na n'abantu ba Kitwe, naimwe mesegi naagireeba, naimwe enshonga ezo ninza kuzikoraho. That's why this year niinyenda kuba ninkozesa Orunyankore abantu b'ahansi babaase kukyenga ekirikugyenda omu maisho. Abantu baine enaku, abantu baine obusaasi, omuntu yaareetaho obusaasi boona ogira oti bantu mwe. Oti kandi nyowe ka nkiriho gye, abantu baine obusaasi. Kiruhuura abantu nibanywa amaizi ga daamu, kiruhuura abantu nibanywa amaizi g'ebidiba nibanywera hamwe n'ente. Kwonka ku turikubagambira omushoro, nyowe omushoro ogu ndikuheereza buri kwezi ninshashura emitwaro 30. Kirugiirira esente ezi nkusindika. Kwonka naaba ninshashura emitwaro 30 buri kwezi, hati ndiyo ninkora omwaka gwa kashatu. Ezo ni sente zingahi? Omwana wangye takaza omu irwariro ngu yaatunga panado nainga shi omuzaire wangye. Enguuto ziri ni nk'ebiraaro by'ente. Amashomero, school fees omwana waawe yaaza kushomera omu kashomero k'okureebereebekamu nooba ori omu 1,000,000 plus. Imwe nimuteekateeka ngu esente zaitu ezi murikutwara ez'emishoro tizikutushaasha? Nizitusaasa. Omu mwanya gw'okutukorera ebintu ebi waakubaire nookorera abantu ba buriijo, nooguramu tiyagaasi, nooguramu drones, nooguramu embundu, ku turikugamba ngu drone imwe mureetsire mbi, hati na drone mbwenu tizikyakimara mugure baasi. Mugure baasi nitwija kutambuza mesegi mpaka omuntu w'ahansi nawe abaase kukyenga ahakuba ku orikwihayo ekigambo kandi eki ndikureeba waagamba omuntu waagamba omu rurimi rw'owaanyu. Nibwo orikutunga abaine obusaasi ahakuba abamwe niingira ebimwe nibaba batakubihurira. Abantu baine obusaasi murekye tugambe aha gavumenti ya Museveni enturugunya y'okuturugunyamu abanansi ekabaihaho ebibanja byabo, abantu ababaire nibeehingira ebyokurya byabo tibakiine h'okubihinga ebibanja bakabyihaho. Kwonka ku turikugamba mutujuma ebiino, mutujuma ku murikuza kututsiba, mutujuma drones ku mureetsire ensya, hati mureete eza baasi. Mutubuuze ahabw'enki noogamba Orunyankore? Amwe Munyankore! Nooyenda nyesibe aha Ruharabu ntari Muharabu? Oruganda nindugamba ahabw'okugira ngu nkarwega, n'Oruharabu nindugamba ahabw'okugira ngu nkarwega. Na naagamba aha Orunyarwanda noija kumbuuza? Iwe mwishiki we, ahabw'enki oravuga Kinyarwanda? Ezo endimi nituzeega kwega kwonka twine endimi zaitu z'obuzaariranwa. Niyo nshonga nitwija kuba nitukora vidiyo omu ndimi z'owaitu n'abantu abari okwe amanye ahabw'enki baamwihireho ekibanja. Ahabw'enki baatwire faamu ye bakatwariramu n'ente ze? Kwonka mukozire ebintu. Nimuburayo kakye mukakwata Ruhanga omu maisho kwonka 2026 kagwake keetonye haine ekirikwija kuhindukaho. Mukama nawe naabimanya. Areebire amarira g'abantu oku bakurira akasheeshe n'omwazyo.